Эфиргэ Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай киэһээҥҥи таһаары сүрүн сонунун билсиҥ. Кэбээйи суола суол кэрчигэ быстах кэмҥэ сабылынна. Быйыл доруобуйа харыстабылын салаатыгар 23 тутуу үлэҕэ киириэ. Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгин учаастактааҕы балыыһата төрүттэммитэ 75 сыла буолла. Нам олохтооҕо Саргылана Иванова эргэ урба балы бөххө бырахпакка саҥардан, өрөмүөннээн алаһа дьиэтин оҥостон туттан олорор. Спортивные якутяне үөрэнээччилэр спартакиадаларын иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Кэбээйи суол кэрчигэ быстах кэмҥэ сабылынна. Суол халлаан туругунан сибээстээн тимир көлө бары көрүҥнэригэр Кэбээйи оройуонун Кальвица бөһүөлэгиттэн Сангарга диэри быстах кэмҥэ сабыылаах. Саха сирин суоллара бэдэрээттээх тэрилтэ суол кэрчигэр тохтоло суох дьуһуурустуба олохтоото. Суолга иискэ куттала суох буолууну, дьон олоҕун харыстыыры хааччыйар бирикээһи тохсунньу 16 күнүгэр Саха сирин транспорка уонна суолга-иискэ управлениета таһаарда. Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппө нэһилиэгин Туойдаах түөлбэ олохтоохторун кыһалҕалара дьиэлэрэ тымныыта буолар. Бүгүҥҥү күн нэһилиэк түөлбэтин олохтоохторо хайдах олороллорун сиһилии Уйбаан Уйгуурап билистэ. Сыл түмүктэниитэ ахсынньы 25 күнүгэр Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр кэтэх киһи бас билэр Юпитер хочуолунайыгар саахал тахса сылдьыбыта. Ол түмүгэр биир элбэх кыбартыыралаах уонна кэтэх ыаллар дьиэлэригэр сылааһы биэриини аҕыйах чаас тохтото сылдьыбыттара. Ити ыаллартан үгүстэрэ кирпииччэ оһохторун көтүрбэккэ олорбуттара абыраабыта. 71 чааһынай дьиэ холбоон турар. 71 чааһын дьиэ уонна үс социальный объект. Онно буоллаҕына дьаһалтабыт киирэр, кулууппут киирэр уонна библиотека киирэн турар. Уонна четырехквартирный общежитие киирэн турар. Онно буоллаҕына Биһи бааһынаабыт диэн холоро ЖК бас биллэҕинэ, толору Юпитер ыллаҕына, биһи буолла бааһынаабыт диэн ити проблемнай зоналаах учаастакпытын буллаҕына ГУП ЖК-ҕа толору холбуохпутун баҕарабыт. Бу Юпитер хочуолунайы билигин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥастай филиалын бастакы Дьөппөннөөх учаастагын үлэһиттэрэ көмө быһыытынан көрөн-истэн, сылааһынан хааччыйан олороллор. Учаастак маастара Гаврил Борисов баар балаһыанньаны маннык билиһиннэрдэ. Бэтэрээ эҥэрдэр нормальнай соҕус, сылаас соҕус, анараа туойдаах түөлбэлэр проблемнай учаастакпыт өрүүн. Үчүгэйдик сылаас тиийбэт. ТКХ-ҕа биэрэллэрэ эбитэ буоллар иһин үлэ барыа этэ. Билигин биһи буоллаҕына арендаҕа олоробут, ол иһин улахан үлэни оҥорбоппут. Поддержка эрэ диэбит курдук олоробут. Кэтэх дьиэлээх ыаллар оһохторун маһынан оттоллорун таһынан хочуолунай өҥөтүгэр эмиэ төлүүллэр. Кыһалҕалаах тымныы дьиэлээх тыа сирин киһитин сылааһы тиэрдибэт хочуолунай кыһарҕана ити курдук элбэх. Сүрүн боппуруос диэн онтон тойдаах түөлбэҕэ кыһын аайы үйбэккэ сылтан ылата тоҥон аратаххабыт этэргэ дылы. Ити хаамый тыын боппуруос буолла киһиэхэ бу сүүрбэ биирис үйэ буолла дьэ. Баччааҥы бу Газпыт тоһуох, туохпут тоһуох, уотунан обогревателинанабыт. Кыһын уот төлөбүрүгэр ороскуокка барабыт бу биһи. Например, биһи оһохпут суох булла. Уонна бу хетту онтон така хаастаах аҕа ыаллар билиҥҥээҥи оһох оттон олороллор. Олохтоох дьон бу хочуолунайы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥастаах филиалын учаастагар биэрэргэ туруорсаллара оруннаах. Хочуоллар кыамталарын улаатыннарыы, ититэр ситим трассаларын өрөмүөннээһин, онтон да үгүс үлэлэр инникитин күүтэллэр. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Сырдык аартык тыа хаһаайыстыбатын кооператива Күндэйэ нэһилиэгин эрэ буолбакка, бүтүн улууһу үрүҥ аһынан хааччыйар. Ол туһунан Сунтаардааҕы уста бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар. Күндэйэтээҕи Сырдык аартык тыа хаһаайыстыбатын кооператива үлэлээбитэ 15 сыла буолла. Кооператив сыл түмүгэр үлэһиттэригэр уонна үүт туттарааччыларыгар 10 анал аат туттарар үтүө үгэстээх. Никандр Макаров Сырдык аартык кооператив туруу үлэһитэ. Кини бу тэрилтэ үлэлээбитэ уонча сыл буолла. Былырыын 53 тонна үүтү ыан, тэрилтэ бастыҥ ыанньыксытынан ааттаммыта. Билигин икки хотон ыанньыктар ыанньык турар. Онно барыта холбоонча икки үсчэ икки үсчэ төбөлөөх быһыылаах. Билигин буоллаҕынан үксэ уолан эрэллэр. Аҕыйах ынах ыанар. Алта ыанньыксыттар ыанньыксыт баар. Атыһыттартан иин кэлэ сылдьаллар иин. Вероника, Владимир Львовтар сарсыарда аайы ынахтарын ыамын кооперативка туттараллар. Ааспыт сыл түмүгүнэн Львовтар дьиэ кэргэннэрэ бэриниилээх үүт туттарааччы үрдүк ааты ылбыттара. 11 ынахтаахпыт. Атака уонна ылахсын диэбит курдук наар биир номинацияҕа түбэһэр биир да күн өрөөбөтөх туттарааччылар диэн. Ол иһин наар тутар бириэмэни постоянно туттарабыт. Аһаа иннигинэн схапыкаалар наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр, биһиэхэ ханнык өйөбүл буолаллар. Онтон саамай элбэх үүтү туттарааччы анал ааты чааһынай тыа хаһаайыстыбалаах Анна Афанасий Дьяконовтар ситиспиттэрэ. Хаһаайыстыбаларын сайыннаралларыгар агростартап тосхоло улахан төһүү буолбут. Хотон тутунну, техника трактор ылтым, прицеп, пресс-подборщик, косилка. Билигин манна 60 сүөһү төбөлөөхпүн. Ол онтон 25 ыанар ынах. Үүппүн СХПК сырдык аартыкка туттарабын. Биэһин биир тонна үүтү туттардым. Инньэ номинацияҕа тиксэммин долгуйдум. Бу күннэргэ Сунтаар улуун тыа хаһаайыстыбаларын кээпэрэтииптэрэ түмсэн, сэбиэт тэриннилэр. Халайааччыннан сырдык аартык хотуна Алина Львова талынна. Үчүгэйдик үлэлиир кооперативтар опыттарын ыламмыт, улууспут хас биирдии нэһилиэктэригэр кооперативтэрилэригэр онно механизммытын хайыһыдьабыт, хаҕалаатыбыт. Тэрилтэ бары ыытыллар үлэҕэ көмө буолар сыаллаах арааһы тобулар. Бэл диэтэр ветаптеканы кытта үлэтэр. Ону туһанааччы олус элбэх. Тускуана Горохова, Кавелиана Давид Сергеев, Сунтаар, Күндэйэ. Онтон Чурапчы улууһа республикаҕа хороҕор муостааҕы иитиигэ, үрүҥ илгэни ылыыга биир бастыҥнара буолар. Ол курдук ааспыт сыл үүт былаанын толорон эбии 200 туоннаны ыан уопсайа 5 тыһыынча кэриҥэ туонна үүтү судаарыстыбаҕа туттарбыта. Быйылгы сылга эмиэ сүөһү ахсаанын энчирэппэт туһугар үлэ барар. Ааспыт күһүн барыта 22 тыһыынча кэриҥэ төбө хороҕор муостаах, ол иһигэр 6 тыһыынчаттан тахса ынах уонна 16 тыһыынчаттан тахса сыспай сиэллээх кыстыкка киирбитэ. Сайынын күн-дьыл туран миэстэтигэр 36 тыһыынчаттан тахса тонна от, 1605 тонна сиилэс, 1088 тонна сенаж бэлэмнэммит. Маны тэҥэ 3 тыһыынча тонна кур оттоох кыстыкка үктэммиттэр. Онон кыстыгы этэҥҥэ туруохпут диэн эрэллээхтэр. Бүгүҥҥү туругунан оппут саппааһа 24 807 тонна тэннэһэр, сиилэспит 1116 тонна, сенажпыт 814 тонна. Кыстыкка 106 тонна комбикорм уонна 135 тонна эбиэс эбии аһылык быһыытынан тутулунна. Биирдиилээн предпринимателлэринэн ИП Федотовынан хааччыллыы бара турар. Быйыл доруобуйа харыстабылын салаатыгар 23 тутуу киириэхтээх. Итинтэн биирдэстэрэ Дьокуускайга иккис нүмердээх балыыһа саҥа улахан поликлиниката буолар. Ону хайдах билигин туталларын коллегам Екатерина Аммосова билистэ. Аан туман бурҕайдар да Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх балыыһатын поликлиникатын тиргиччи туталлар. 12 үлэһит уот-күөс уонна салгыны ыраастыыр ситимнэри тардан тиргиллэллэр. Кулун тутар ыйга медицина тэриллэрин аҕалан таҥыахтара. Бүгүҥҥэ соруктарын 62 бырыһыан ситэрэн, аныгыскы нэдиэлэттэн үлэһит илии эбиллэн, ис эркиннэрин сыбаан, эпсиэйдээн барыахтара. Билигин үһүс этээскэ кэлэн турабыт. Каркас по перегородкам полностью бүтэн турар. Мартка спецоборудованиебыттан принимайдыахтаахпыт. МРТ, КТ, рентген уже помещениебыт в конце марта бэлэм буолуохтаах. Киин куорат саамай баараҕай поликлиникатын 504 таас атаҕы туруоран өрө аспыттар. 5 тыһыынчаттан тахса куб бетону куппуттар. Тутуу 8800 квадратный метр иэннээх, алта мэндиэмэннээх. Ааттыын да смарт поликлиникаҕа сменаҕа 600 киһи сылдьыаҕа. Оҕо салаатыгар туспа аанынан киириэхтэрэ, дьахталлары көрөр, сүбэлиир уонна сардаҥа уотунан тыктаран ыарыыны чопчулуур салаалардаах буолар. Кол киин тэрийиэхтэрэ. Компьютернай томография, МРТ, УЗИ, ону тэҥэ эксперт диагностика аппараттарын холбуохтара. Медицина суһал көмөтүн станциятын салаата бу бастакы этээскэ үлэлиэҕэ. Эмчиттэр бэрт түргэнник Маҕан, Марха бөһүөлэктэригэр уонна Гагарин уокуругар тиийэн ыарыһахтары аҕалыахтара. Онтон бу саҥа поликлиникаҕа алта миэстэлээх туспа гаражтаах буолуоҕа. Иккис нүөмэрдээх балыыһа эмчиттэрэ билигин 42 тыһыынча киһини, ол иһигэр Марха, Маҕан уонна Гагарин түөлбэтин дьонун биэс тус-туспа сиринэн доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Саҥа поликлиника бүттэҕинэ ити кыһалҕа төлөрүйүөҕэ. Барыта биир медицинскэй информационнай системаҕа киириэҕэ, то есть интернет нөҥүө. Бу медицинскэй көмө оҥорор процесс барыта бережливай технологиянан үлэлээн, туох баар процесстар барыта оптимизированный буолуохтара. Уонна бу доруобуйа харыстабылын министерствотын ирдииринэн барыта цифровой формакка буолуохтаах. Сыыппара технологияҕа көһөн 55 тыһыынча киһи эмтэниэҕэ. Онно медицина институтуттан кынаттаммыт эдэр дьону эмиэ үлэҕэ ылыахтара. Саҥа сырдык поликлиника судаарыстыба чааһынай тэрилтэ кыттыгас үлэлэринэн оҥоһуллан, быйыл бэс ыйыгар силигэ ситиэхтээх. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгин учаастактааҕы балыыһата төрүттэммитэ 75 сыла буолла. Бу сыллар устата доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ олохтоох нэһилиэнньэни эмтээн, көрөн-истэн кэллэ. Ону сэргэ манна 2021 сыллаахха киин балыыһа салаата арыллыбыта, ол курдук сытар, көмөҕө наадыйар ыарыһахтар салгыы манна кэлэн эмтэниини ааһаллар. Светлана Мандарова сарсыардаттан ыарыһахтарыгар эмтэрин биэрэр, доруобуйаларын туругун туоһулаһар. Кини үйэ аҥарыттан ордук кэм устата үлэлиир киэҥ билиилээх, уопуттаах сиэстэрэ. Илиитэ сымнаҕаһа, дьоҥҥо кыһамньылаах сыһыана бу буоллаҕа сытар киһиэхэ көмө биир көрүҥэ. Биһи ыарыһахтарбыт бары ыарахан баҕайы ыарыһахтар кэлэллэр. Инсульт кэнниттэн, инфаркт кэнниттэн особенно элбэхтик кэлэллэр уонна ити олох кыаммат ДЦП төрүөхтэриттэн ону холобур дьонноро көрөр дьонноро ханна эмит барар буоллахтарына манна киллэрэллэр 28 хонукка сыталлар. Халбаакы нэһилиэгэр учаастактааҕы балыыһа 1949 сыллаахха баар буолуоҕуттан бу тухары олохтоох нэһилиэнньэни эмтээн, доруобуйатын туругун көрөн-истэн кэллэ. Ону сэргэ манна аҕыйах сыллааҕыта киин балыыһа тэрээпийэ салаата арыллан билигин сытар, көмөҕө наадыйар ыарыһахтар манна киирэн салгыы эмтэниини ааһаллар. 2020 сыллаахха сокращение буолбутугар стационарбыт сабыллыбыта. 2021 сыл апрелигар буоллаҕына паллиативнай отделение көһөн тахсыбыта Бүлүүттэн. Инньэ гына үлэһиттэрбит үлэтэ суох хаалбатахтара. Үксүн буоллаҕына онкологиялар кэлэллэр, бүтэһик стадиялар. Туох уонна сүрэхтээхтэр, хроническай ыарыылаахтар, инсульт кэнниттэн үксүн сытар уонна коляскалаах дьоннор кэлэллэр. Бүлүү куорат олохтооҕо Валентина Томская манна иккис сырыыта, ол курдук саастаах киһи ыраах айанныыр кыаҕа суох буолан доруобуйатын туругун чугастыы бу балыыһаҕа кэлэн тупсарар, санаалыын чэпчээн, кэҥээн тахсар. Манна наһаа үчүгэйдик көрөллөр-истэллэр. А так сытар ыарыһахтар элбэхтэр быһыылаах. Манна именно паллиативнай диэн отделение специально үлэлиир. А так үлэһиттэрэ наһаа эйэҕэстэр, наһаа үчүгэйдик эмтииллэр, томтууллар. Манна сытарым ордук, потому что били айаны тулуйбаппын, сиһим куһаҕан. Отделение аҕыс куойкалаах сылга сүүстэн тахса ыарыһах кэлэн ааһар. Ити курдук ыарахан ыарыыга ылларан киһи көрүүтүгэр киирбит дьоҥҥо манна түүн-күнүс үрүҥ халааттаах аанньаллар көмө буолаллар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Дьокуускай куоракка литература түмэлигэр саха драматурга Степан Ефимов 120 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах тэрээһин ыытылынна. Степан Ефимов бастакы пьесатын 1924 сыллаахха суруллубут үлэһит түүлэ буолар. Онтон бастакы бэчээккэ 1927 сылга тахсыбыт айымньыта «Саҥа уонна эргэ пьеса». Драматург барыта 200-тэн тахса пьесаны суруйан хаалларбыт. Кини үгүс айымньылара Саха СССР театрдарын сыанатыгар турбуттара. Үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ драматург туттубут тус маллара, саллара, хаартыскалара, суруйуулара быыстапкаҕа турдулар. Көрсүһүүгэ суруйааччылар, артыыстар, биир дойдулаахтара, үөрэнээччилэрэ чугас дьоно кыттыыны ыллылар. Саҥа эдэр артыыстар үүнэн тахсалларыгар олох улахан туох кылааттаах холобура өйдөөн көрдөххүтүнэ маннык 40 сыллаахха били Ленинградка студия барбыт оҕолору дьэ кини ити Григорьевы Спиридон Григорьевы кытта уонна оннук комиссия тэрилиннэр ити оҕолору кинилэр талан ыыппыттара. Итиннэ уонна студия оҕолорун кытта сүрдээҕин үлэлээн бары наһаа махтаналлар. Спортивные якутяне үөрэнээччилэр спартакиадаларын иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн спорт 29 көрүҥүнэн араас күрэхтэр ыытыллыахтара. Спартакиада бастакы күнүн чэпчэки атлетикаҕа чемпионат уонна бастыыр иһин күрэх арыйда. Спорт тэрээһинигэр 200 чэкэ спортсмен кыттыыны ылар. Манна 60 уонна 200 метрэҕэ уонна ядрону быраҕыыга күрэхтэстилэр. Бастыыр иһин күрэх түмүгэр спартакиада зачетугар ааһыахтара. Манна бастаабыттар өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдиир хамаандатыгар киириэхтэрэ уонна бу сайын ыытыллар Арассыыйа чемпионатыгар Саха сирин чиэһин көмүскүөхтэрэ. Бу маннык оҕолор республиканскай спартакиадалара 17 сылга дылы эрдэ ыытылла сылдьыбыта, онтон 5-6 сыл кыракый тохтобул, перерыв буола сылдьыбыта. Онтон бу икки сыл анараа өттүгэр Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич укааһынан бу спартакиада төптөрү возобновись буолбута. Былырыын уже 70 тыһыынча оҕо кытынна, онон быйыл өссө оҕобут тахсааны улаатыа дии саныыбыт. Онтон уопсайынан бу спартакиада оҕо массовай спорка улахан плюс биэрэр диэн саныыбын. Нам олохтооҕо Саргылаана Иванова эргэ урба малы бөххө бырахпакка саҥардан, өрөмүөннээн, алаһа дьиэтин оҥостон туттан олорор. Кини 16 сылын газооператорынан үлэлиир кэрэ аҥар. Ураты дьиэлээх, уоттаах, урукку кэми санатар эйгэлээх хаһаайка туһунан Ньургуйаана Романова кэпсиир. Саргылаана Иванова аанын боруогун атыллаан киирээти кытта 60 сыллар кэмнэригэр баар буола түһэҕин. Оннук хаһаайка урукку муоданы эргитэн, туох баар миэбэлэ, туттар мала, иһитэ-хомуоһа сэбиэскэйдии. Кини бэйэтэ Түбэттэн төрүттээх, баай Бэстэрикиэптэр сыдьааннара. Онон дьиэтин иһинээҕи биир историческай мала өбүгэлэриттэн кэлбит тууйас уонна мас чороон. Саргылаана Николаевна реставрациянан дьарыктаммыта түөрт сыл буолбут. Аан бастакы ылсыбыт үлэтэ бу, туруга быстар мөлтөх миэбэли ылан куукуна ыскааба оҥостубут. Онтон ыла сэбиэскэй кэмҥэ айыллан тахсыбыт миэбэллэргэ саҥа тыыны биэрэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ кырдьык дьоннор интириэһиргээннэр маннык ыскааптарын харыстыыр да буолбуттар, эргэни, урбаны диэбит курдук. Красная королева күрэ хороналаах чи, ол иһин оннук оҥорбут. Вот. Аны таһынан бу алтан аха самовардардаахпын икки штука. Бу самоварда 1860 сыллаахтар, холобура 105 160 сыл буолулар уже. Вот бу иһиттэр эмиэ ону курдук эмиэ сыл сылга эппиэттииллэр. Кини дьиэтигэр урукку кэмҥэ туттулла сылдьыбыт мал арааһын көрөбүт. Дьыбаан, кириэһилэ буоллун, араас дойду иһитин-хомуоһун быыһыгар шар-самовар, билигин да үлэлиир кыаҕын сүтэрбэккэ турар голландскай чаһы, ону тэҥэ аҕам саастаах дьоммут сүрэхтэригэр сөҥөн сылдьар радиолаларыттан тыыннаах музыка иһиллэр. Бу радиола боллаана 1961 сыллаахха тахсыбыт сөп. Кини 65 эрэ сылга дылы тахсыбыт. Ол аата кини, значит, түөрт эрэ сыл ыыппыттар эбит. Вот. Бэт аҕыйах ахсааннан. А, бэт аҕыйах, аха. Ол эйиэхэ тиксэн кэлбит. Кэлэн. Харыйа оонньуурдара, мишуралар оччотооҕу олох эгэлгэ мала-сала хараҕы үөрдэр. Кини статуэткалары мунньан саҕалаабыт, кылынан дьарыктанар, валяньены баһылаабыт. Ол быыһыгар урукку таҥас матырыйаалын кичэллээхтик уура сылдьар. Бу хантан ылаҥын маннык уураһатаҕыный? Бу барататтан били эдьиийдэрбиттэн, ийэбиттэн барыта хаалбыт материаллар. Хаһаайка дьиэбэр саамай сөбүлүүр муннугум куукунам, манна дууһам уоскуйар диэн этэр. Холобура бу мантан бу дьиэбиттэн таххан үлэбэр барарбар хайда эрэ барыта миигин сайыһар курдук. Вот мин квартираҕа олорор буоллаҕым дии. То ли манна кэлэн, манна эмиэ сынньанабын. Бу маннык Саргылаана Николаевна бэйэтин илиитинэн тутан-хабан, эргэни саҥардан, эдэр сааһын кэрэ кэмнэрин санатар малларынан дьиэтин иһэ дьол уйата буолан турар. Манан тохтоон хаалбакка Саргылаана инники өттүгэр ыалдьыттары сырытыннарар, сынньатар дьиэ-уот оҥостуон баҕарар. Оччотугар кэлбит дьон, биллэн турар, уруккулуу истииллээх эйгэҕэ баар буола түһүөхтэрэ. Юрган Романова, Иннокентий Крошапкин, Нам улууһа. Бу сылтан Бэрдьигэстээх духуобунас киинигэр төрүт дорҕоон бэргэн ох бырайыагынан үлэтин саҕалаата. Бырайыак иитинэн сыл устата төрүт музыкальнай инструменнэр тыастарын, уустарын нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрии соруга турар. Итиэннэ улахан бэстибээл ыытыллара былааннанар. Сэмэн Сопулон Даниловтар ааттарынан Духовнас киинин Олоҥхо дьиэтэ кэлиҥҥи сылга төрүт культураҕа, фольклорга, олохтоох нэһилиэнньэни сыһыарыыга далааһыннаах үлэни ыытар. Ол курдук ааспыт сылга нэһилиэктэр икки ардыларыгар фольклор күрэһэ сыл устата барбыт эбит буоллаҕына, быйыл төрүт дорҕоон Бэргэн ох саҥа бырайыак олоххо киирэн саҕалаата. Бу чэрчитинэн Кырыымпаҕа, Кыл окко Айсен Кысылбаайкап Айыы Сиэнэ уонна хомуска Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ маастар-кылаастары биэрдилэр. Төрүт дорҕоон Бэргэн ох диэн бу региональнай фестиваль. тэрийэр былааннаахпыт. Ол онно бу бэлэмнэнээрибит былаана сыл саҕаланыыта, сыл инниттэн бу дьоммутугар кыл окко, кырыымпаҕа уонна бу хомуһуннаах хомуска бу үөрэтэр маастар-кылаастары ыҥыраммыт ыыта сылдьабыт. Бырайыак чэрчитинэн Духовность киинэ Мария Баһылай Мохначевскайдар ааттарынан музыкальнай мастарыскыайга биэс устуука кырыымпаны уонна олохтоох маастарга Гаврил Потаповка үс устуука кыл ох сааны сакаастаан оҥотторбут. Бу Горнай улууһугар бу үс ох саа оҥоһулунна диэн этиэхпин баҕарам көрдөрөр. Бу маастара Гаврил Гаврил Константинович үс ох саа кылы оҥордо. Бу Руслан киэнин миэхэ кэлэн көрбүтэ уонна хайдах оҥорорун көрөн эмиэ онтон үтүктэн уонна бу бэйэтин киэнин эмиэ били уус оттоһин биир туохтаах буоллаа дии. Хаҥаттан хаҥаны айан холобура бу бэйэтэ эмиэ маннык үрдэтэн бу настройкалыыры киллэрэн эмиэ удобнай гынан биэрдэ диэхпин баҕарабын. Эмиэ тыаһыыр, үчүгэй баатык ыллыыр. Хомус сатабылыгар үөрэниэн баҕалаахтар эмиэ үгүстэр. Маныаха аан дойдуга биллэр виртуоз хомусчут Дьүрүйээнэ хайдах сөпкө салгыны ылан илиини тутан хомустууру көрдөрдө. Манна иккис кылаас үөрэнээччитэ Эрсан Данилов кытары баҕа өттүнэн кэлбитэ аныгы дьон-сэргэ хомуска интэриэстээҕин көрдөрөр. Уопсайынан хас биирдии саха ыалын дьиэтигэр баар буоларын туһугар үлэлэһэ сатыыбын мин. Холобура, окурдук баҕалаах дьон билигин элбээн олох киһини үөрдэр. Кыра оҕоттон саҕалаан, хайма аҕыһуон, хэттуон хаастах сааһыттан тутулуга суох. Баҕалаах эрэ буолуохха наада. Бу курдук өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт тыаспыт-ууспут санааны сааһылыыр, куту-сүрү ыраастыыр, өйү-санааны уһугуннарар матыып буолан, дьарыктыыр, дьарыгырар дьон көмөтүнэн аныгы кэми кытары тэҥҥэ хардыылаан иһэрэ үөрдэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Павел Семенов «Поколение» диэн Москуба драматическай театрын сыанатыгар «Рубеж героев» испэктээккэ оруол ылла. Эстрада театрын директора Татьяна Чаранская өр кэмнээх кэпсэтии ыытан, Саха сирин артыыһа дьиҥ олоххо баар түгэҥҥэ олоҕурбут уоттаах сэрии хонуутугар кыттыбыт наводчик Попов оруолун толорууга. Бу күҥҥэ испиктээк тылын ааҕыы, үөрэтии бара турар. Биир оннук репетицияҕа биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта. Дьиҥинэн биһи театрбытыгар улахан сонун бу. Да вообще республика да үрдүнэн буолуохха диэххэ сөп. Онно да вообще театрдар если киинэҕэ эйигин биһи артыстарбыт сахалар уһуллаллар. Онтон вот театрга спектакльга бу биһи бастакыларбыт быһыылаах дии саныыбын сөп. Остуоруйата маннык. 21 сыллаахха мин Москваҕа ити театрга арай спектакльга тиийдим. Рубеж героев диэн. Ол герой Попов диэн баар. Ол герой Попову хаханы ньучча эдэр баҕай артыыс оонньуур. Дьэ онно кини акценныыр, ньуччалаах акцент оҥосто-оҥосто, бэйэтэ ньучча буоллаҕа дии, ону онно ньучча сахалыы акценын оҥоро сатыыр, онно оонньуур. Испэктээккэ олорон Татьяна Чаранская наводчик Попов оруолугар үтүөлээх артыыһы Павел Семеновы хараҕар көрбүт. Арай онно Абыйга үөрэнэ сылдьыбыт Лазняк саллаата оонньуур Александр Трубин баар эбит. Театр директорын кытта көрсүһүүнү тэрийбит. Дьэ, ол кэннэ үс сыллаах кэпсэтии түмүгэ сыл бүтүүтэ билиннэ. Ханарҕаан киирэн барбытым, онтон уже ноябрьга уже биэтэ звонигынан добро по рукам. Онно сразу же инньэ диэн баран сценарийдарын ыыттылар, видеоларын ыыттылар, үлэлэһиэххэ диэн буолла, видео туох буолбута дии видео репетициялээбиттэрэ, видеонан режиссер, онно ол артыыстар иһин тахханнар. Бэйэм тылбын аһаан О, баҕайыла, иһэллэр! Лазняк, зарезай! Назад, Гитлер! Стой, Гитлер! Павел Семенов урут третья ракета черно-белый киинэҕэ Спартак Федотов оонньуурун көрөн турардаах. Ол эрэн режиссер киинэҕэ сигэммэккэ тыйаатыр көрүүтүнэн оруол оонньонуохтаах диэн эппит. Постоянно кинилэргэ да манна хумматык чыгый курдук дьарытынан боллар это уж ладно. Аньокко хөп. Онтон мин ардах разу тиийдим даҕаны труппаҕа тиийдим даҕаны онно уже иһирдьэ киирдим даҕаны уже репетиция маннык буолар бу. Мен Аврол Попов диэн ара били сахаттан бастакы герой герой Федор Попов буолла дии. Ол кини тугунан ааттааннар Попов диэн хоруйбуттар быһалаабас сценарийын. Театрга испиктээги үс састаап оонньуур эбит, ол эрэн дьиҥ сыанаҕа репетицияҕа олох кыра бириэмэ бэриллэр. Артыыспыт дириэктэрин кытта олунньу 15 күнүгэр Москубаҕа көтүөҕэ. Сценарийбин сүдү үөрэттэхпинэ, хайыыр инибин. Надеюсь диэн. Надеюсь, акценны Билигетен нуччабын бардын акценны хаңара жапын көрдүк болну. Рубеж героев туруоруу Аҕа дойду көмүскэлин күнүгэр олунньу 23-үгэр сыанаҕа тахсыаҕа. Тыйаатыр Дьокуускайга үлэтин аҕалан көрдөрөр былааннаах. Режиссер Руслан Киршин испиктээгэр сахалыы ырыаны киллэрэн биэрбит. Онон Москуба сыанатыгар Байбал ылбаҕай ырыата дуораһыйа. Саныбын төрөбүт аласпын. Нургана Егорова, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, чэгиэн чэбдик болуҥ, көрсүөххэ диэри.